Non he. Kola papidet nangpo ke. Kola paningje si. President ahin pensi kelongle atum aphan pithudetlo pu he. Ala ketha si ne mar kola ke tolun ne tolun melo. Ma. President he. Ale la non pini card pini di an ma papithudet system le bonai dia nang. Bang thong wali bang phli ta banghini vet ke pisolo. Kopi apotlo ante lake banghini aphan thanpet ke? Chininedetlo neli ke. Non det ma batai batai lo ante la? Batai batai lo. Non det kali ho. Pilo ante kipuji la banghini thanpet po ke? Lake neli ke chininedetlo. Long-et nangpo. Ante chua dul ke neli hala arlosomar ta berdunlo. Tar mane lake keberdun pen longlok le. Ephong ke neli berdundedetlo, longdundedetlo. Secretary along neli chonglo lake longlelo. Tangte lapu henlo ma aron lo ma. Nangli men chethai ma? Chethai. Kopulo nangli men? Neli men ke Jotbe. Nara sorik lo ne? Dang ho, Mon Rongpi asor. Oh, to, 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 choro lo de. Oh. Olo, apoisa ta khoros olo, sitame alangtum nangbonai pipe. Ako poisa chevanding nang, nangnamdun sa ai, lake nangpisi nangpidunde, nangjorunde. Ako hala nin krepho bak lodun chomot, pupo. Pachong-om pon chomot, puta chuneng ta nangkipu tanglo. Pachong-om pon chomot pulo, oh, kopi pelo ante? Kopi pelo kakang-om pon dige? Kang-om pute lake ingho pen lo. Ingho pen lo. Oh, nangho pen chong-om pon chomot, pu chuneng ta la. Ante komatlo lake nangpu ke nangho pen? Lake secretary masi nangpulo. Secretary. Ke sot ang Secretary pulo. Amen pulo? Jiten Teron. Jiten Teron. Jiten Teron, secretary Jiten Teron si la nangho pen ong pon chomot pusi nangpu pu. Chuneng pen lo lake. Ako chuneng ta nangpaningjedun longledet mati. Chuneng netum ningjedunji puta. Netum nangpaningjedun longledet. So, secretary chingki me sang nangkipi netum sok puru ke phiyu si kepacho. Netum ke phiyu de pacho kali netum kesang mas, asok masi ave netum ke. Long un-e di. Long un-e. Arje keme atum si long aphan pire ret pu ke ante. Lalo ante. Konat si kaningje, komat along si kaningje lake. Ladak si kaningjelo, ladak atum ano, arje keme keme atum aphan chao sang pidun tha lake. Sok atum ta dolo lake. Kalang. To, cholo. Te, nangli men chethai ma? Neli men ke Christy Hansepi. Na, to. Ladak ke bang sok ma. To, choro lo. Rok apotsi. Kene sang alam si ningjepo. Laso sang longle chak ahut abang ke nelitum si kechaklo. Neli tehem si chingvailo. Kene halaso ahut abang ke Harrison la. Harrison, sitame, halaso ahut inut banghini pangrum. Non ta hakhi do. Ako he. Sitame achiklo jontin. Secretary abang si apor me pete la president pi me mati sang e bon tiang ti ai ni. Achiklo jontin. Sang ebek ke Rasin litar pho nangpipo. Sitame chiklo jonthom anlo non nangkipipe. Non nangkipipe. Chiklo jonthom anlo. Sitame pini abang longlo he. Pini abang ke alam dokok amatsi pini abang jene tene hangdunlo longlo. Kopi abang lo te lake, nanglitum car pen mama longle adam. Longle anam abang. Adam. Longle ke kene akejoi si kepeklo he. Sitame la achiklo jontin sang ebek kerosene litre pho ke nangpipo. Nangpipo. Sitame la ta chehangdunbomlo longle. Anke hala car pen abang ke sang avelo, pimu avelo pupo sang abek abang ke latum chojorlo. Neli ta chonamdunvek abanglo. 700, 800. Kecheng ako ke 500. Neli ta 3000 an pidunlo. 3000 an pidunlo. Non sang 1000 kelongji dolang. Non chehangdunlo. Amatsi Thomas abang ke pinoi pulo. Sitame keteng atum abang Jharkhand tonpe nangpipedet. Lasi mo pen ta neli kechongdap chot apotsi laso sang kachehangdun. Mane laso alongle adam ke longvek nangji pu jalo tena. Longvek nangpo lake. Majok le kene sita, majok le secretary president nangcho sita labang ke longvek nangpo. Jongsi longle nangpi thekthe pulote atumi apor hangdunlo. Longle anam ke avedet, nangleledet lima pu. Nangleledet lima. Mate asang abek kejor ke hadak angsong pen aphan dolo mante pusi nelitum pulo he. Angsong pen aphan dolo ma, abek kejorji aphan ke. Ojasi nelitum thaklo he. Tame chiklo thom anlo nangpipe, sita pini abang ejenten longdun chilo. Kalang ma. Kehang bor-i. Nangli men thai ma? Neli men Sadona Rongpipi. Nata soriklo. Dak Thevang aso. Thevang, dak mati. Nelitum ke sang achiklo jonni jonthom anta kelong ante lo, la car ateng amen kedo-an ta pipe. Aphrang sar Harrison klem ahut ke secretary ke chidodunde ta bang president lo pibom. Non ke president abang ke apower ave. Secretary ave pulote president ke achoi bang choi lok chot. Sang longle, pi longle. Anke nelitum kelongji a-car mate ta longledetlo. Ako laso sang car ke amen kedo ateng nelitum kelongvek nangji lapen long-et nangji. Document nangji ta itum jama lelo. Oh, bang pho te bang thom pichot. Non ke link kre pho be po bang pho men lote. Anke nelitum document jama lelo. Banghini pute. Inut pichot ko lo ke lote. Nelitum ke lake pi tangji kelong nangji, ai long lapen longle. Kesonamdun atum ta monit chongvaidet. Nelitum som paisa chodong kelongle, sakit longle. Hala bang mame gari motor bang aphan kelongji. Nelitum aphan longle. La kina kipi amonit chongvaidet. Abe.